Est pro cras manzanu in Casteddu a sas ùndichi in prata Palatu in dae innantis de Prefetura s'apuntamentu pro protestare contra a su pianu de su guvernu chi previdit sa tràmuda de detenutos in regime de barantunu bis a sos càrceres sardos. Un'apellu fatu a sos sardos dae sa presidente de sa Regione Alessandra Todde. E si in sas ùrtimas chidas sas resones de sa manifestatzione las an cumpartias in medas, a sa vizìlia si pessat chi non totus abarren a costazu de sa presidente. A sa manifestatzione aderin totu sas fortzas de su campu largu, sindacaos, assòtzios e sìndicos de su territòriu e b'est fintzas su Partiu Democràticu, a dispetu de sas cuntierras pro sa sanidade. Una mobilitatzione sa 'e cras chi arribat a pacas dies dae s'aprovatzione belle unitària in Cussizu regionale de un'òrdine de traballos chin s'obietivu de apèrrere unu cunfrontu chin Roma. Su pianu de su guvernu pro su barantunu bis est fotografadu in su verbale de sa cunferèntzia Istadu-Regiones de su decheoto de nadale duamiza e bintichimbe. Su disinnu de su Ministeru de sa Zustìssia, presentadu dae su sutasegretàriu Andrea Delmastro, previdit sete istitutos dedicados petzi a sos detenutos in regime ispeciale e tres sun in Sardigna. Oje in totu Itàlia sun dòichi sos istitutos chin setziones ispeciales destinadas a su barantunu bis, ma mancunu est dedicadu petzi a su barantunu bis. In una chida, tres tzitades sardas interessadas dae sas indàgines pro su matessi fenòmenu, sa violèntzia giovanile. In Casteddu sunt batòrdighi sos minorennes indagados, duos sos arrestos in Tàtari, decheoto sas dinùntzias e sete sos fozos de via in Aristanis e su divietu de bi torrare pro un'annu. Protzedimentos distintos, ma unu datu a cumone, sunt interessados zovaneddos, calicunu no at mancu decheot'annos. Brigas e assàchios in tzentru, bèndida de droga, rapinas e estorsiones, fatos chi càpitant pro neche de abusu de alcol e droga, bortas meda pro resones de pagu contu. Una cosa però ponet in pessamentu. Una cosa però ponet in pessamentu, sa presèntzia de sas armas. Est capitadu in Aristanis, a primos de jannàriu, in sa prata de sa crèsia de Santa Maria Assunta, grefas rivales, corfos de ispranga, tzintas, spray a su piperoneddu. In Casteddu, in Santu Gabine de s'annu passadu, in ruga Sicilia, in s'ìnteri de una briga, an bocadu una lepa e an fertu unu pitzinnu de bindich'annos. Sa matessi cosa capitada una paja 'e chidas faghet fora de una discoteca, fertos duos pitzinnos de bintibator annos. Sa criminalidade giovanile est in aumentu in totu Itàlia, aumentados sos reatos e a los fàghere sun semper prus sos zòvanos, in Sardigna puru. Dae su Cumandu Provinciale de sos Carabineris de Casteddu aberten, pro como, a su mancu in Casteddu, non podimus faeddare de emergèntzia, ma de unu fenòmenu chi si depet mantènnere suta controllu, ma bi cheret fintzas unu traballu istruturadu de preventzione e formatzione. Pro sos artesanos non bastat a aer talentu e manualidade, como depen sichire su mudare de su tempus. Su setore, dae semper una parte importante de s'economia sarda, est in una fase dìlica, sos clientes l'aprètzian, ma si depet rinnovare pro non pèrdere oportunidades. Est su chi ponet in craru s'istùdiu L'artigianato del futuro, ammaniadu dae s'Ufìssiu Istùdios de sa Càmera de Cummèrciu de Tàtari, paris a H-Farm Business School, chi at interessadu cussumidores, imprendidores e zòvanos de sa generatzione Z. Sos datos los ant presentados in sa sede de sa Càmera de Cummèrciu. Su problema prus mannu est s'edade de chie est a capu de sas impresas. In sos ùrtimos annos sos meres zòvanos sunt semper prus pacos e sa majoria de sos artigianos at prus de chimbant'annos. Custu cheret nàrrere chi est semper prus difìtzile atirare sos zòvanos a traballare in custu setore. Mòghere dae sas radichinas pro pompiare a su benidore, custu manzanu in sa Biblioteca Satta de Nùgoro, sa presidente de sa Fundatzione Alessandra Corrias at riunidu sos sìndicos de s'ex Cussòrtziu pro sa letura pùblica chin una punna pretzisa, torrare a collaborare comente fit in printzìpiu cando est naschidu su Cussòrtziu bibliotecàriu primu in Itàlia. e traballare in rete. Un'apellu a s'unidade chi sos sìndicos an acolliu chin contipizu, biende in sa Fundatzione su motore de un'istajone noba de isvilupu territoriale. Sa prioridade est a pònnere sa cultura in primu pianu pro difèndere sa vida e s'isvilupu de totu sa provìncia. Sa passione pro sa cultura e sas traditziones de Gaddura an radichinas fungudas, chi sichin sos contos de sos antzianos de sa bidda de Luras, intre paristòrias, contos de fochile e datos istòricos provados. Pier Giacomo Pala, fundadore e diretore de su Museu de sa Fèmina Acabbadora, apertu oramai trint'annos faghet, at fatu de sa chirca supra custa figura misteriosa una missione, chi l'at fatu fàghere un'iscoperta ùnica, su marteddu de linna chi custas fèminas, chi fin fintzas sas mastras de partu de sa bidda, impreaban pro dare sa morte a sos malàdios. Su traballu de chirca chi at batiu a su museu prus de setemiza repertos l'at fatu connòschere in Amèrica puru, in Chicago, ube una chircadora de s'Universidade Internatzionale de Catalùnia, Lara Corona, at ispricadu sa figura de s'acabbadora e su Museu de Luras, faeddende de sos ruolos diferentes feminiles chi acumpanzan sas fases importantes de sa vida, sa nàschida, sa vida familiare, su traballu fitianu, sa cura, sa maladia e sa morte.